Un felis i dushi anochi, kerido televidentenan i oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djarason nuebe di òktober 2024 i pa mi, Misulèn Eugenia Gumbs, un plaser inmenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, RDI ta evitá interferensia i salvaguardiá frekuensia. Titular den region, Petishon pa stòp modernisashon innesesario di playanan. Proyekto di agroforesteria ta ekspandé i ta kontinuá djasabra awor 12 di òktober. I titular internashonal, Lider di oposishon venezolano ta plania pa regresá Venezuela pa bira presidente. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Ban opa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Bo sa ku hasi uso di wc ta konta pa 30% di nos awa? Komo ke men? Bo tabata sa fasilmente ku un hende por usa 125 liter di awa pa dia? Esei ta 45.625 liter. Oh, ta komo bo sa esaki? Mi ta usa mi tempu lesa si mi mes sabi. No manda e awa ku ta biba den e baño aki. Let's do it together. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. Gezaghebber di Boneiru, meneer John Soliano, a konfirmá ku pa motibu di seguridat, área di Sorobon a keda será, debí ku un kaiman a aparesé na waf di piskadó na Sorobon. Stinapa ta aktualmente trahando pa kapturá e rèptil, kual tin indikashon ku por tin dos di nan. Ayera nochi komo gezaghebber mi a wòrdu informá di un suseso remarkabel di presensia di un rèptil ku tin tur e karakterístikanan di un loke nos ta yama na papiamentu un kaiman. I mesora nos a bai over na tuma e desishon pa sera e área aki pa seguridat di tur hende i seguridat di tur bishitante. Fe di momentonan ei e organisashon di Stinapa ta den full swing pa kontrolá e situashon i yega na mas informashon tokante di e animal aki i tambe pa por yega na identifikashon di ki sorto di animal nos ta papia di dje. Naturalmente mi ke hasi un petishon un bia mas, mirando ku e área ta será, Pa tur hende ku no tin nesesidat di ta den bisendario ei pa evitá e área aki, pasobra e kaiman aki te den momentunan aki no a wòrdu kapturá, pues i no ta no ta bezig ta mirando tampoko durante mainta ora aki, ke men di e ta den un área di e mangrovenan manera mi a komprondé ku ta difísil pa spòt. E parti importante ta pasobra hopi pregunta ta bini tambe den kiko ta bai sosodé ora kapturá e bestia aki, pero tur e informashon ei kiko ta bai sosodé kuné tin di haber tambe ta ki sorto di animal nos ta papia di dje, si ta un espesie protehá e ta i si ta un espesie pot protehá e ta e proseso lo bai ta otro. Pero den tur senario lokual komo gezaghebber ta di suma importansia pa mi ta ku siguridat di e trahadónan di Stinapa, siguridat di tur hende ku ta frekuentá e área aki pa hasi deporte akuátiko, ku nan siguridat ta garantisá. Pues e riesgo pa tin víktimanan humano den e kaso aki lo wòrdu tené a lo mínimo. Un di e tareanan di Rijksinspectie Digitale Infrastructuur ta evitá interferensia i salvaguardiá frekuensia pa otronan. RDI ta buska pa informá i konsientisá mas persona pa tene na kuenta ku e frekuensianan ku por usa na Boneiru. Operationeel Manager i Coördinerend Inspecteur Caribisch Nederland ta duna mas detaye. Rijksinspectie Digitale Infrastructuur ta kai bou di Ministerio di Asuntunan Ekonómiko. Loke nos ta hasi ta, parti di nos trabou ta pa sòru pa evitá interferensia i sòru pa frekuensianan ta wòrdu bon usá den Karibe Hulandes. Nos ta hasi esei dor di kontrolá ekiponan ku ta drenta Boneiru, Saba i Sint Eustatius. Mester tene kuenta ku i pensa riba ekipo manera babyphone, selular, weerstashon, etcetera. Tur loke ku ta transmití òf risibí señal di antena, esei nos ta atendé kuné. Dia diesocho di sèptèmber último ei nos a organisá un anochi di informashon huntu ku KVK i Douane pa negoshinan. E meta di esaki tabata pa duna informashon over di ekipo ku por wòrdu importá, bendé i usá riba Karibe Hulandes. E meta ta tabata duna informashon i tambe pa sòru pa en bes di despues ku e ekipo ta kinanan, na e entrada nos tene kuenta i sòru ku e ekipo ku ta drenta pa wòrdu usá na un manera korekto. E empresarionan a reakshoná hopi bon, nan a informashon great. Tin hopi informashon ku nos no tabata sa di dje. Nos ta duna informashon di kiko nos ta hasi, kon nos ta hasi nos trabou, kiko e ekipo mester, kiko ta e eksigensianan pa e ekiponan, por ehèmpel e frekuensia ku nan mester funshoná den dje, e potensia ku nan mester por transmití den dje i tambe ku e ekipo mester sertifiká. Asina ta tur kosnan ku mester tene kuenta ku nan ora bo ta importá. usa i bende e ekipo. E mesun anochi nos ta duna algun ehèmpel tambe di interferensia ku nos lege haña den pasado, kosá dor di por ehèmpel un babyphone i kisas un kamera digital. Esunnan di seguridat. Loke ta sosodé ta ku e ekiponan ta kousa interferensia den e sistemanan òf e retnan selular ku ta pone ku 911, unu djes dos, sea difísilmente òf kasi imposibelmente pa wòrdu yamá. I di mes esaki ta algu ku ta bira un problema òf por bira peligroso den kaso ku tin un aksidente òf algu laat nos bisa ku no deseá sosodé, ku mester yama i pidi instanshanan pa duna asistensha i nan no por yega pasobra no por hasi uso di e ret selular na e momento ei. I kambiando di tema, nos tin ku na novèmber tin Siman di Buki pa Mucha. Ta spera envolví hopi mucha di skol ku e tema Esta un dushi kabesura, pa stimulá kreatividat i ekspreshon den nan mesun manera. Tambe lo tin kompetensia di poema i di potrèt. Koordinadó di proyekto di Biblioteka Públiko Boneiru ta amplia. Nos ta hopi hopi entusiasmá paso entre dies di novèmber pa diesinku di novèmber nos ta bai tin siman di buki pa mucha i naturalmente nos ke involví e skolnan tambe paso e siman aki ta speshal pa muchanan di ocho pa diesdos aña pues nos ta bai tin dos kompetensia nos ta bai tin un kompetensia di e poema di siman di buki pa mucha i nos ta bai tin e otro kompetensia kual ta e potrèt Estundu Dushi Kabesura. Pasobra nos a pensa nos kier hasi algu diferente, e tema ta Estundu Dushi Kabesura, pues esei ta nifiká ku tur kos ta bai ta un tiki diferente, un tiki loko, un tiki kreativo i e muchanan por ekspresá nan mes na nan mes manera. Pues nos a pensa e potrèt pa tur tur klas di tur skol básiko na Boneiru por partisipá i asina nan tambe ta duna nan aporte i asina nan tambe nan ta sinti nan ku nan ta parti di e siman di buki pa mucha. I e poema normalmente ta un persona adulto ta skibi e poema di siman di mucha, pero komo e tema ta Eston Dushi Kabesura nos a pensa nèt diferente e aña aki un mucha entre ocho pa diesdos añ por skibi e poema di siman di buki pa mucha. Na Hulanda e tema ta Lekker Eigenwijs, anto normalmente loke nos ta hasi tur aña ta nos ta tuma e tema di Hulanda over, pero e aña aki ta bai ta un tiki mas speshal pasobra nos a traha nos mes logo. Nos tin e tema Esun Dushi Kabesura anto nos ta bai tin hopi material original ku ta pas hopi mas ku Boneiru. Pa e kompetensha di portret e ta un portret pa kada klas, dus tur skol básiko na Boneiru por partisipá. Nos tin un deadline pa entregá e bo portret kual ta diesshete di òktober promé ku kuator. Anto eigentlik e ta un kompetensha hopi liber pasobra ta kada klas huntu ku nan dosente, por ta mayornan tambe por yuda Por disidí kon nan ta saka nan potrèt, entreg'é i partisipá pa por gana premionan hopi hopi great pa nan klas. Pa tur dos kompetensia deadline ta meskos, pa e potrèt di poema esei ta un tiki diferente pasobra esei ta pa muchanan entre ocho pa diesdos aña. Bo por skibi un poema original ku e tema Es tu dushi kabesura i bo ta entregá esaki tambe promé ku diesshete di òktober kuator i tambe bo por gana un premio hopi speshal I abo lo ta e persona eigenlijk ku ta lo bai ta e poema di e siman di buki pa mucha i lo bo bai deklamá e poema na e apertura di e siman i bo poema lo bai ta presente na tur skol i tambe bukhandel na Boneiru. E mensahe ta pa tur mucha di Boneiru prepará nan mes pa un siman hopi hopi great, nos lo bai tin hopi aktivitat, nos lo bai tin bishita di eskritor na skolnan, nos ta bai tin premio. Nos ta bai tin un apertura hopi grandi ku muchanan di Boneiru por presensiá na dje i tambe nos ta bai tin hopi informashon di buki, di lesamentu, pasobra naturalmente ta siman di buki pa mucha, dus nos ke pa nos muchanan di Boneiru lesa mas, sa mas i tambe enjoy e siman ku nos. Nos no ta divulgá tur kos ainda, tiki tiki Boneiru ta bai skucha i tende i sa kiko ta bai tin den e siman aki, pero keda pendiente pasobra e ta bai ta un siman hopi great pa nos muchanan. I di otro informe nos tin ku lamentablemente hopi bia ta hasi daño na matanan i bakinan di mata den kaya grandi. Ta ranka mata for di bakinan òf ta kibra nan. Regularmente ta sosodé tambe ku outo ta kore pasa riba e matanan òf tin hende ta stashoná nan outo riba nan. Esaki ta sòru pa un bista desordená di e kaya i hopi inkuminensia pa bishitantenan i habitantenan. E matanan den kaya grandi ta hasi e kaya mas bunita i ta trese mas ambiente. Den sierto kaso e matanan ta sòru tambe pa sombra i aire fresku. Loke ta importante ta un isla kalor manera Boneiru. E vegetashon ta bon pa nos tur i e ta krea un ambiente plasentero pa biba i traha. Entidat Públiko Boneiru ke pidi tur hende pa paga tinu mas mihó i respetá e matanan. Si huntu nos kuida e matanan den Kaya Grandi bon, nos kaya prinsipalmente ta keda bunita i salú. Bo a mira un hende ta hasi daño na e matanan òf ta stashoná su outo riba nan? E ora ei mèldu esaki di manera ku huntu por haña un solushon. Ta importante pa nos tur aportá ku un granito pa mantené Kaya Grandi bunita i bèrdè. Huntu nos por sòru pa nos kaya keda un dushi sitio pa tur hende. Laga nos ta orguyoso di nos isla i anda bon ku naturalesa. I pa Festival Musikal di Regata e ekiponan di zonido di Massive Productions a haña un upgrade. Massive a invertí den un sèt di speaker nobo. E festival lo tin un eksperensia di zonido mehorá. Jiwan Gonesh di Massive ta amplia. Nos tin dos aña anterior ku nos a traha huntu ku Kas di Kultura i di mes ku Gobièrnu di Boneiru. Ante e aña aki e tim a bira mas grandi i nos a uni den e parti laman i tera huni uní. Ante esei ta danki na TCB i huntu nos ta bezig awor aki ku e parti di festival i laman den boi un dak. Di mes e parti di festival ku nos a hasi e lastu dos añanan aki un ya. El a bira un tiki monster, el a bira mas grandi kada be, anto esei ta eigenlijk loke Massive ta para p'e tambe. Den e lastu añanan aki ku Kòrsou tambe, awor aki nos a kaba di hasi nos lastu North Sea Jazz ku ta despues sinku aña ku tur e covid ku ta tin meimei, bo ta mira ku e parti di festivalnan mundial a bira mas grandi, mas mas artista enorme ta bini, anto loke ta e e parti di mas dushi den dje ta loke nos parti ta, e parti di set up. Nos a kaba inverti aña aki tambe den tumba di Kòrsou, nos a inverti un set di speaker nobo ku nos ta yama Meyer, anto eseinan nos ta bin kuné Boneiru e aña aki tambe. Dus e sound ta kompleto, stage ta kompleto. Di mes e parti di programashon ku nos ta tin bezig lunas kaba pa krea e programashon di regata ku tur e artistanan, anto di mes nos a logra e frena pa nos hasi un apertura gigante huntu ku DJ Oso City ku ta eigenlijk habri un bòm, anto di mes nos tin ku krea el ku un bòm tambe na final ku Jeon huntu ku Items ta bai sera e anochi. Anto di mes tur e artistanan mei mei ku un tsunami, anto e parti Keinta Kaya ku aña pasá m'a introdusí, ku a krea e un siman largu di kuminda ku fiesta, ku baila, ku muzik, ku e aña aki tambe nos a but'é bèk huntu. Anto ya, container a yega, massive team t'ei, nos tur ta kinan kla pa buta un regata mas grandi ku aña pasá. I kambiando di tema, nos tin ku Boneiru mester di produsí su propio kuminda, pero si no ta yega sufisiente awa i ku e kalor fuerte, matanan ta muri. Ademas e animalnan den mondi no por haña kuminda fásilmente. Oni Emerenciana ta amplia mas. Nos mester bai produsí nos mes kuminda, pero ku awa no ta kai, anto bo no ta haña sufisiente awa pasobra manera siman pasá mes tabata normalmente mi ta haña komo kunukero mi ta haña un bia pa siman awa. E bia aki nan a tarda pa trese awa. Ke men di, normalmente ria djamars mi ta haña awa, awa ta kaba djadumingu, pero ta te djaweps mi haña awa. Ke men di, bo ta haña ku mi matanan, hopi, mayoria di nan a kabishá, asta di nan a muri. Dus, e e e konsekuensia ku bo ta mira dor ku ta hopi kayente tambe, E matanan ta muri mas lihe. Mi ta mua mata kasi regularmente, pero un dia bo keda sin duna e mata awa, esei tur hende tambe ta eksperensiá, tur e matanan ta muri. No esei so, den nos mester pensa riba nos animalnan tambe ku tin den den mondi. Ku awaseru no kai, e no tin blachi. Kiko nan ta kome? Awor ora ku nan trèk bin banda di kunuku òf kosnan ei nos ke mata nan. Pero nan tambe tin tin ta ta nos a bai den nan habitat, bo comprende? Dus ki ta pasa ku nos mester tin un tiki kompashon tambe ku e bestianan. Pero atrobe manera ku nunka mi mes ta pone awa pa hopi para, hopi para mes ta bini pasobra mi tin un tanki grandi, esei eigenlijk mi ta yen'é pa mi tin reserva pa mi matanan ora ku awa no bini òf awa no kai. Pero awor ki mi a habié kon moda ku paranan por bin bebe awa pasobra no tin awa. E posnan tur kasi ta dañá. Dus Nan no ta haña awa, anto kiko nan ta bebe? Un yuana. Awor ki ora ku bo mira awaseru kai, tur ta kore bini e plas i awa nan bin bebe awa. Pasobra ta lunanan largu ku no awa no kai, nan no ta haña nada di bebe. Anto asina ei, eigenlijk nos mester konsientisá nos pueblo ku e kos no ta bai vanzelf. Un ta un ta tur kaminda tin awa. Unda e e paranan, e mikroorganismonan ku ta biba den e promé dies sentimeter di kemi ku ku ke keda kayente asina aki tur ta muri. Mi sa traha kòmpòst, mi ta hiba bichinan kunuku ku kosnan así ki plama nan riba tera. Kiko ta pasa despues ora mi pasa despues un par di dia, nan tur ta seká. Kemen di e e kayente a mata nan gewon. Kemen di E kambio di. E testigo di e kaso di Greenpeace kontra gobièrnu, Onnie Emerenciana, a splika ku e demanda ta pidi gobièrnu fondo pa ehekutá plannan pa remediá efektonan negativo di kambio di klima. Un efekto hopi duru pa nos i pa nos medio ambiente tambe i ya, esei eigenlijk nos ta bai demandá Hulanda pa e tin planes pa nos, pa nan pone sènnan disponibel pa nos, pa nan por bini huntu ku nos, bijvoorbeeld traha. Planesnan manera wak ku awa ta reis bo por lanta e ami mes ta kosnan ku ami mes ta pensa bo por traha sluis tambe nan ta drenta di e awa ta drenta di pariba ta sali di pabou anto bo ta serele moda ku e isla no ta bai bo awa dus tin diferente kosnan ku bo nos mes nos grandinan tambe tabata hasi ku bo por hasi pa asina evita ku bo ta haña e efektonan di kambio di klima pero Ta esei nos ta boga p'e, dus e e e parti ta ku un ta nos ta eweshoná. Aki na Boneiru no tin yun industria, aparte di ora ku nan ta kima plastic na ke mi ta bisa na Selibon, nos no tin nada ku ta shusha nos medio ambiente. E isla ki yama Boneiru, bon aire. Dikon? Pasobra aki banda nan ta airu fresku so bo por hala den, airu di laman. Dus ki ta pasa ku Si e e emishonnan ta bin di e paisnan industrial, kaminda ku nan ta manda e kos ei den airu, anto nos tin tur e konsekuensianan ku mi ta ta bisa di dje, e awa ku ta pasa, e orkannan lo bira mas fuerte. Poko tempu ta tin un un orkan Omar a pasa masha aleu men fecha aki. Nos haña djis e rabu, ta hopi daño ta tin na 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 den playanan aki, pasobra e e el a kousa hopi daño. Dus. Kio ta pasa tambe hopi awo ki bo ta mira manera ayera mes ta tin awa ta bin di suid. Kambio di klima ta pone ku e awa no ta bin di pariba bai pabou mas e ta bin di suid. Dus ora e bin di suid tur nos kasnan ta kara pa suid bo ta haña ku e awa ta pasa bou di e dak bin paden. Dus e ora tambe tin konsekuensianan pa nos. Ke mente bo tin ku bai saka mas sèn pa bo drecha bo plafòn òf hasi algu òf kambia bo dak. Moda ku e awa no ta bin paden mas. Dus asina tin diferente kos chiki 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 ku e kambio di klima ta okashoná pa nos ku nos no ta para ketu riba dje. Y televidente oyentenan ta momento pa nos bay pa un corte comercial, ora nos ta bek nos tin mas informe. Elmo ta bai regata, Moshi paquete nobo, cu speed di mas alto, prijs conveniente. Pasa busca di bo, hola di nos cultura, sosteniendo nos regata. Telbo ku su kampaña pa temporada di regata pa klientenan nobo i e biaki pa klientenan eksistente tambe. Hola Combo, upgrade básiko di internet ku MiFi kuminsando for di 55 dòler. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Hey Pumpi! Bo ta ki shop neto? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso ancora pasa sen. Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Señora para check bo riachi pasobra bo ta era sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó, un dos tres fásil fásil, brièchi scan, www.landsloterij.org. Ata bo sa! You won't admit you love me. You only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos i nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. Bon bini bek den nos sintonia y nos ta haci pase pa nos informenan den region. Y for di Corsou nos tin cu fin di siman pasa e habitantenan di Lagun a organisa un protesta contra e plannan di gobierno pa transforma nan beach pintoresco. E persona cu ta bishita e beach nan ta desgusta cu e construccion di un club di beach di beton cu ta wordo construi net mei mei di e beach, cu nan ta haya inaceptabel. Segun e habitantenan e structura ta for di luga y no ta alinea cu con e beach ta wordo usa tipicamente. Nan ta critica e diseño cu ta ocupa casi mitar di e beach como demasiado grandi. Ademas, nan ta expresa preocupacion riba e impacto cu e construccion por tin riba e habitat di tortuga di laman cu ta bin Lagun pa pone nan webo. Siman pasa djadomingo, Prome Minister Gilmar Pisas, kende tambe ta responsabel pa asuntonan ambiental y naturalesa, a revela e plannan nobo pa beachnan di Lagun y Jeremí. Habitantenan di Lagun a asistí na e evento ku antisipashon despues di a wòrdu primintí pa algun tempu ku e bañonan públiko lo wòrdu renobá i shelternan nobo di palapa lo wòrdu konstruí. Sinembargo, ora ku e diseño 3D a wòrdu revelá, nan a keda den shòk di mira un klup grandi di beach tumando espasio signifikativo Meimei di nan beach stimá. E protesta di djasabra a mira sosten di hendenan den henter Kòrsou kende a reuní pa para ku e komunidat di Lagun i firma un petishon kontra e konstrukshon di e klup di beach. Habitantenan ta determiná pa konservá e enkanto natural di nan beach i protehá e terenonan di nèshi di laman for di mas interupshon. E ministernan nobo pa Desaroyo Ekonómiko, esta Meyo i Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, esta SOAW, probablemente lo wòrdu anunsiá den luna di òktober aki. Parlamentario independiente Zita Jesus Leito i e liderazgo di e partido kem a entregá e nòmbernan di e kandidatonan na komienso di sèptèmber. Sinembargo, e kandidatonan ainda ta wardando riba e resultadonan di e proseso di screening ku ta spera di tuma kuater pa seis siman. Mientrastantu e gabinete di Pisas dos a ahustá su programa di gobernashon. Adishonalmente, riba nan petishon, Konseho di Minister a nombra dos hefe nobo di personal, esta Franklin Suis pa Meo i Jason Fullink pa SOAW. I for di Aruba nos tin ku mirando e gran éksito i resepshon públiko di e proyekto di agroforesteria na skol, Ministerio di Naturalesa ta lansa su di dos fase, unda ku ta amplia e proyekto pa mas áreanan den komunidat di Aruba. I esaki ta e meta ku e proyekto di agroforesteria. Pa loke ta trata e fase dos mes di unda nos ta drentando na e momentonan aki, mirando e gran éksito di e promé fase ku e total di djesun skol ku ya kaba tin e proyekto aki, awor ki na e proyekto di agroforesteria ta sigui i mirando ku ya kaba nos a anunsiá ku nos kier duna oportunidat na vários otro instansianan tambe pa partisipá i tin nan propio hardin di alimentashon. Awor lo trese e hardin di alimentashon na otro áreanan di nos komunidat, manera instansianan sosial, skolnan sekundario i komunidatnan tambe di bario. Nos a tuma nota ku tin un gran interes entre nos adultonan pa ku plantamentu i e proyekto aki en espesífiko. Di e manera aki nos ta brinda. Oportunidatnan tambe por ehèmpel na hendenan adulto mayor, na hendenan ku ta bibando kisas den situashonnan difísil i tambe e komunidat en general e oportunidat pa traha den un hardin di alimentashon. Awor mi ta kere ku e fase dos ta bai tuma lugar, nos ta drenta den otro sektornan tambe di nos komunidat pa asina kinanan sigui inkulká e balor di agrikultura, e balor di sektor primario i e ta bai rekerí un kontribushon, un kolaborashon di henter e komunidat pa asina kinan nos por sigui impulsá e sektor aki. Promé ku mi kontinuá, mi kier a pasa palabra awor kinan pa Rose Barrios di Living Soil Aruba i despues pa Mirella Geerman, Werleman di Skol Conrado Coronel ku nan tambe lo por konta un tiki mas di e proyekto eksitoso ku a bin ta tuma lugar na vários skolnan rònt di nos isla. Lo trese e hardinnan di alimentashon na otro áreanan den komunidat manera instansianan sosial, skolnan sekundario i komunidatnan di bario. A tuma nota ku tin un gran interes entre adultonan pa ku plantamentu i e proyekto aki en spesífiko. Awor ki nan tin un un total di djesun skol rònt di nos isla ku tin un hardin di alimentashon i aki rato lo elaborá tambe riba e E proseso eksitoso tambe ku tin na e hardin di alimentashonnan aki. Ora e aña aki a habri, nos a ranka sali, manera mi a bisa, diferente di e skolnan tin e hardin di alimentashon. E proyekto aki su meta tabata pa yuda inkulká e ábitonan sostenibel ya kaba serka nos muchanan for di un edat yòn. Pues manera ku nos maneho di sektor primario ta diliñá, Nos tin ku sigui traha pa asina kinanan fortalesé nos sektor primario di bèrdat. I esei ta loke nos ta hasiendo dunando atenshon real na agrikultura na Aruba. Nos a siña nos hendenan kon pa planta i kosechá i asina hisa e nivel tambe di konosimiento di agrikultura den nos komunidat en general. I ku e proyekto di agroforesteria e focus ta serka nos muchanan ya kaba for di un edat yòn. I tambe pa hisa e nivel di siguridat di alimentashon riba nos isla. Pues nos hendenan ta siña planta i nan lo siña tambe kon pa kome i biba for di nos propio tera. Tur e puntonan aki ta kontribuí na un plan mas grandi pa asina ki nan nos hisa i hasi e sektor primario na Aruba un sektor ekonómiko riba su mes, dus un pilar ekonómiko nobo pa Aruba. Inkulkando tur e ábitonan aki den nos hendenan lo krea un komunidat ku ta prepará pa fortalesé sektor primario, pero tambe nos ta kreando un merkado robusto ku oportunidatnan nobo pa henter nos isla. I nos ta hasi pase pa nos informenan internashonal. E lider di oposishon venezolano Edmundo Gonzalez a anunsiá plannan pa regresá Venezuela dia dies di yanüari pa asumí presidensia. Gonzalez a hasi e deklarashon aki durante wikènt na Spaña, kaminda el haña asilo luna pasá. E hòmber di 75 aña a dirigí su mes na un reunion di lidernan empresarial, markando su promé diskurso públiko desde su salida forsá for di Venezuela na komienso di sèptèmber. Durante su diskurso, Gonzalez a deklará ku e ta e presidente elegí di Venezuela i tin intenshon di keda na Spaña solamente temporalmente. E tin planiá pa regresá su patria pa dies di yanüari pa tuma ofisina komo e presidente elegí. Gonzalez a hui pa Spaña na komienso di sèptèmber despues ku un wes venezolano a emití un órden di aresto kontra dje, akusando e di konspirashon entre otro akusashonnan. El a rechasá e resultadonan ofisial di e elekshonnan presidensial ku a tuma lugá na fin di yüli. Segun e Konseho Elektoral, presidente aktual Nicolas Maduro a gana e elekshon ku 51 porshento di e votonan. Sinembargo, e oposishon, basá riba nan mes konteo, ta pretendé ku Gonzalez a gana ku un márgen signifikante. I kerido televidente i oyentenan di e forma aki nos a yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i tambe hasiendo e invitashon na bo i bo famia pa keda den nos sintonia. Nos lo sigui ku un programa variá dushi for di Regata Boneiru. Danki, felis anochi i te mañan ku Dios su poder. ta hasi nos e eksperto. Kada hap. I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta. Paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Click, bestel by Gol i probechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso di servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Hey Shelly! Masha dia scan ta scan. Dou mua. Awo bo bo scan Check bo brièchi ganadó. 1, 2, 3, fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, 10 kaloria i apenas 2 gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina, ku hopi sabor di fruta.